Manibag nga malimi amin eten mi nga papagayam, eten mi nga kabsat ken nagagayem ken Kristo. Kumaglaw kami kadagiti nadayo nga pagtengan nyo. Betin ti programa tayo ti Isuro ti Biblia. Ken kasamitin dumanong kami kada kayo ti deto nga malim. Iti betin iti KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Kasamitin nga masubaybayan ta kami kadagiti Facebook Live. Iti Church of Christ Hawaii. Ken kasamitin nga mabuyayan to iti YouTube ti Church of Christ Hawaii. Dawaten mi iti in kayo patuloy nga panakiadda kata kami kakabsat iti patuloy panagadal tayo kadagiti nabalitukan nga sasaw ni Apo Dios ket sabi ko makatulong kami kadagiti na espirituan nga panagbiagyo. Beten iti sao ti Dios nga idandanon kata kayo dito ng programa ti Isuro ti Biblia maanayembi kuma digiti panagkasapulan nyo kadigiti na espirituan nga sasaw ti Apo. Ket adda digiti tarigagayo nga nadupay nga panagadala yu tinagabsat may bagan tumatandaman anya digiti papanan nyo nga ngadawan wenno pagadalan iti nasanto na surat. Pakinadalan ba iti Bible Correspondence Course. Yung kastamutin panangkita yung kadagiti daduwa pa yung informasyon. May papan iti Iglesia, the Church of Christ, iti 94371 Ikipon Street, iti Waipahu, Hawaii. Nalabit nga mas daw kayo to Miyerkules pela yung ito nakasat ngayon anyway may replay to dito yung bigat iti Huwebes ito yung bigat ito nakasat kasi dati nesisita nga turungin mi iso nga ba ito iti patuloy nga kinamanagayat ni ti matuon iti dito yung istasyon ti radyo ni Semi Anderson ilikan na kami di kong daway nga programa iti dito nga maling. So, sa lahat ng mga nakikinig at lahat ng mga nakasubaybay sa amin, magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat, magandang gabi. In the Midland, it's already night time, so good evening to all of you. Andito na si Ading Olive Roque sa Bulacan at saka si Sister Cindy Darantinao. Happy watching. Maraming salamat sa patuloy na inyong pagsubaybay. Kumusta po kayo sa Taytay, Rizal at saka sa Infanta, Quezon. Sana sa isang araw mga kapatid sa Infanta, marating ko rin ang lugar na yan kasi yun na lang yata ang kongregasyon na hindi ko pa napasyalan sa Luzon. Kaya sa susunod na taon, titiyangkin ko po na ako'y makarating din sa Infanta at doon nagtatrabaho ang ating kapatid na Reniel, Evangelista. So, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Kada kayo amin na ito nakabsat, muli makipagrikna kami, iti familia, iti Domingo, iti Suksuken, Piddig Ilocos Norte, iti ipupusay ni kaya Diyos tilwag na kausat Ofelia Gawaten Domingo. Kada kayo amin ito na kakabsat nga seknan ti ipupusay dito nga kabsat makipagladingit ti sibubuker ng Iglesia ti Hawaii kaya ti Apo kumati mangliliwa ti tunggal may sa kada kayo. So kada kayo amin nga preachers, to all preachers na pupunta mamayang hapon upang mag-alay ng serbisyo ay tinakapsat agananos kayo dito titrabaho tayo mapan makipagladingit ka digiti kapsat nga nagpasina dami tayo nakapsat nga Lito Martinez Manipur ti Santo Niño kaya kagayan kaya ni kapsat nga Anita Aglamma Bugas kaya kadungdungan iti Santa Praxedis Cagayan. So, dapat may kakabsat, ti Iglesia ti Hawaii, kita ikarkararag naman ti
parang tulong kumati apo. Uno, anyaman na pagayatan ti apo. Iti ngingutin ng asawa ni Kapsat Ernesto Florentino, iti Santo Niño. Baryo nga nulik Santo Niño Cagayan. Amumi kakapsat ti magpagpaspasaran tata ti ngingutin ng asawa ni Kapsat nga Florentino. Teko nami, ti apo ti makaamu ka iti suami na banbanag, kaya tanyaman iti mapasama kakapsat, nakasagana tayo kuma nga umawat, iti tanyaman nga pagting, at kastalakit nga ron iti kasasag tayo, iti dito nga lubong. Iti pagayatan ti apo kuma, iti agpanuray, kaya sabi kuma. Ti apo ti mangtidmet ti pigsayo, kaya kastabatin iti pigsap pakinakim nyo, nga mangsamo kadigiti nga adung nga pandugo kiti biyan. Alawin, iten mi nga kakabsat ti adult tayo. And to all those viewers, digiti man kakabsat tayo nga OFW. Iti naduma-duma nga paset ti lubong. Maraming salamat. Iti patuloy nga panakiantabayo kada kami. Sabi ko mata, kabadangan da kami nga mangi kaskasaba ti sao ti apo. Sa laing iti dito nga lugar, namurepay ka, digiti pakatanunan met, digiti Facebook yo. I-share yo, dito nga programa, i-like yo, kini-share yo, tapno iti kasta. Kabadangan da kayo ay tinakapsat nga mangidanon, digiti sasaw ti apo, kadigiti dadupay nga tattao sa laing iti antayo nga lugar, nga murepay, digiti sabsabali nga lugar nga pakatanunan, digiti Facebook tayo. Iso nga, alaway na itinagabsat, ipagpatuloy tayo nga ro, di adal nga nairagi, idi Domingo. May papan iti pagkasaritaan ti Iglesia, iti panaglabas, digiti panawin. Na Isuro, iti napanga Domingo, ti panakaibangon, ti Iglesia. Ay itin mi nga papagaya, may itin mi nga kakabsat. Napatak ka nalawag ti Isuro ti Biblia, nga awan iti panagsisina. Wano saan nga nabingay-bingay iti naduma-duma nga denominasyon, ti Iglesia abinangon niya po tayo, ng Kristo. Iti pagkasaritaan ti Biblia, iti barong atulag, iti unang siglo, ay iti nakakabsat. May sa ti Iglesia. Nanupay no na kasaba kadagiti nagduduma nga paspasit. Nga kaskuma iti Roma, kaskuma iti Corinto, Epeso, iti Pilipos, iti Galacia, iti Colosas. Dagito'y katanda iti may nga sursuro. Bigbigbigan da dagito'y nga may sa dito yung Iglesia, at danda ti may sa nga sursuro, at danda ti may sa nga nagaden, may sa nga wagas ti panagdedayaw, kan amin, nga rami ti panagpamati, may sa kan adda ti panagtutunos da no apay, kitagsipod, tadda deti sa ti apo, deti Biblia, isu nga wadan tayo, isu nga pangadawan tayo, iti so amin ng otoridad, nga aramidin tayo, ija pan nakaisalakan, ija pan nagserbi, ken ija ay panangtuntun tayo kadagiti umiso nga galad, aramidin ti maysa anamati. Nubeno kasta, itin mi nga papagayam. Ayan. Saan tayo nga maliklikan, ti kaadda, ti panagproblema, iti Iglesia. Kas kadagiti sabsabali nga organisasyon, sabtin na unok masik ng lata kadagiti problema. Kaya ture pa iti Iglesia niya po tayo ng Iso Kristo, nanupay deto'y kahit naipagtong agtalina ito tiyag nanayon, sigon ti Daniel 2:44, saan nga nakalisi,
iti una tayong panubok nga umay kinkwana ay iti nakakabsat. Dedi Iglesia nga naibangon ni Jerusalem, iti 33 nga tawen, iyaramid Kapitulo 2. Naglakam kadigiti adu nga pangnubok. Agin gana nga dito Iglesia ket nalangiban. Ti problema tayo ay tinakabsat na bali nga zamagin nyo sa lutsudin nyo. Dedi kadi nga Iglesia nga babasa tayo ti barong atulan. Isu kadi pala yung ti Iglesia. Isu nga pakipagkamkamingan ti tunggal may sa kada tayo. Wano iti ababa nga panao, dedi kadi Iglesia nga nabangon di Jerusalem, di 33 ti tawen. Nga Iglesia nga Isuro ti barong atulan. Isu kadi ti Iglesia nga pakipagkamkamingan iti dayto nga kanito. Kasapulan nga data iti paniknikanti tunggal maysa iti nakakabsa nga kunkuna nga mamati ni Apo tayong Isu Kristo. Ta the Church of Christ masindadaan nga mangi pakaawat iti tunggal maysa kada kayo ay iti nakakabsa. Nga ti Iglesia nga binangon niya po tayong Isu Kristo. Isu palaing wala isubot lang ay iso ti Iglesia nga pakipagkamkamungan mi kadigiti nga alaldaw. Isu pala ay di pagkipagkamkamungan mi kadigiti nga alaldaw. Kahit no damagakmut kada kayo, ay itin nagbibuya, ay itin nagdumdumi. Ang katanungan ay ganito, yung pang Iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo noong unang siglo sa siyudad ng Jerusalem noong 33 ang taon na ito ay mababasa sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 2. Ang Iglesia ba na ito ay ang Iglesia kung saan kakaanib? Are you a member of the Church of Christ that was established in the city of Jerusalem at 33 AD? As written in the book of Acts chapter 2. So, if there is a church in the first century, are you sure that it is the church that you are a member of? Kailangan po natin matiyak. Kasapulan nga may sigurado tayo. Kada iti tatakapsat iti inutin mi nga ilalawag kada kayo baitin iti isuro ti Biblia. Iti kaadda ti Iglesia, iti adapay nga si bibiyag dagiti apostola iti nagakapsat. Adda nga nabilig iti ti Iglesia niya po tayo nga Jesucristo. Nupay adda iti naipagpadto nga umay ti panawin nga aglakam deto iti nakana nga pananakaidadanes. Kinkastambutin di maliklikan nga umay dagiti panaglikod. Ti panaglikod kuna na falling away wenno ya adayo iti pamati isisina iti sursuro niya po tayo ng Jesucristo. In surat ni Apostol Pablo, kadigiti taga Tesalonika, iti may kadwa nga Tesalonika, iti Kapitulo 2. Iti versikulo 2, aging gana, iti versikulo 4. Kunana, adi kayo kuma paalis as ipapardas, iti panunotyo ket di kayo pariribok ore gapu iti espiritu ore gapu iti sao ore gapu iti surat akas naggapu kada kami akas la nga sidegen ti aldaw ti apo di kayo paalilaw iti ure sa sino iti ure nyaman tadinto umay ti tadinto umay no di pa umuna
ti panaglikod. Ken may parangarang ti tao iti basol, iti anak ti panakapukaw. Isua sa malungasing ken agpalangwa da bumuso iti suami na managan Dios. Wenno ti mayrukbab iti kasta agtugaw iti templo ti Dios, ngagparang akasla isu ti Dios. Ngayon iti nakabsat, ti panangipagarup dagiti Hudyo idi. Gapo iti sauti na santo na surat. Nga umay, agsubli na puti nga so Kristo, iti mabiit. Ti namnamain, dagiti Hudyo, ket saan nga mabayad. Kalpasan nga, nagsubli ni puti nga so Kristo, iti langit. Dahil di kapuna nga ni Apostol Pablo nagsurat, ket kinunana, nga saan to nga umay niya po tayo ng Iso Kristo no saan nga umuna nga umay ti panaglikod niya. Saan to nga umay ti panangukom no di umuna nga umay ti panaglikod. Ti panaglikod, it is falling away from the teachings of Christ. Iadayo panang talikod kadagit sursuro niya po tayo ng Iso Kristo. Kaya deto'y arami, ti kabusor ni Apo Diyos. May parangarang ti tao ti basol, ba ito ni ti may nga tao, nga kunana, agtugaw, iti templo ti Diyos, nagparang nga kasla iso ti Diyos. May sa deto'y nga panakaipadto ti panaglikod. May sarito nga panakaipadto ti panakayadayo ti surusuro niya po tayo ng Iso Kristo. Kaya't nang sa uwin, inino nga mayadayo ti kinapudno iti Iglesia niya po tayo ng Iso Kristo. Nakitan tayo ay iti nakakabsat. Anyada dagiti sumagmamano nga pagilasinan. Dagiti pagilasinan mo nanyada dagiti ehemplo nga sursuro isu nga mangitunda iti sisina wenno saan nga panagtalinaid iti sursuro nga puto Hesus Kristo. Iti panagsurat ni Apostol Pablo kiniubing nga Timoteo ay iti nakabsat. Kapitulo 4, iti versikulo 1, ay ginganit iti versikulo 3, kunana ti kastoy. Mabasa nga kasi ti kunana, ngem ti espiritu nalawag ti panagkunana, akadagiti modudi nga laldaw, dagiti daduma sumina danto ti pamati. Ngay pangagda dagiti espiritu amang sulisog, ken dagiti sursuro, dagiti demonyo. Gapu iti panaginsisimpet dagiti nagsao kadagiti lubod. Idinto at imangken ti konsensyada kasla na markaan ti lando ka bumarbara. Ngay parit dati panakiasawa ken ibilin dati di panangan kadagiti tarao na pinarswa ti Dios amay paay nga awaten ko mababaen ti panagyaman. Dagiti mamati ken dagiti makaammo iti pudno. Ay tinakabsat napatak ka nalawag tinebasa kada tayo. Nga kunana, kadagiti madudi nga laldaw, dagiti tagduma kunana sumi, naganto iti pamati. Dito day iwagbaga ni Apostol Pablo, iti panagsurat na iti taga-Tesalonica, nga falling away. Wano sumyasida, iti na pudno, nga sursuro, niya po tayo, ng Iso Kristo. Kaya nariparen tayo, ay ito nakakapsat. Uri pa ni Apostol Pedro. Adda nga in balbalaag na mo. Iti pa nagsurat na. Iti pa nagsurat na. Iti kapitulo 5. Iti kapitulo Kapitulo 2, iti versikulo 1. Iti may kadwa nga Pedro. Thank you, ti kadwa ti radio.
Kuna na to iti nakakabsat. Ngem at dapay di dagiti saan na pudno amamadto. Iti nga dagiti umili. Akas ti kadang to dagiti saan na pudno nga manursuro. Iti tingayo. Isuda nga mga sirrektuwa sililimit ka dagiti nakilukan makadadala pamati. Kaya't paglikodan danto uret ti apo ananubot kadakwada. Kaya't ikuyog damot laing kadakwada tinapardas apan naka pukaw da. Ayatin nakakabsat napatak ti Isuro ti Biblia. Aya. Magandang hapon kapatid na Leila, Sister Leila from Santiago, Isabela. Kuna natin na santo na surat, adanto dagiti saan apudno nga mamadto, sumrek iti tinga Iglesia. Katanya iti sirrek da kakabsa. Dagiti nakilo ken makadadael nga sursuro. Ayaten mi nga papagayam, detoy iti sinango nga pagkat Iglesia nga binangon niya po tayo ng Jesucristo. Iti pan nakaisarek dagiti saan nga pudno nga sursuro. Iti pan nakaisarek ito ni Iglesia dagiti sursuro nga saan nga naggapo kanya po tayo ng Jesucristo no diket naggapo kadagiti tattao. Kano iti panangrugi ay iti nagkakabsa. DJ panaglikod. Wano DJ falling away pan nakayadayo ti tao. Iti pudno nga sursuro pan nakayadayo dagiti kamkamang ti Iglesia. Iti pudno nga sursuro. Ay iti nagkakabsa. Kano? Iti panangumbong ni Apostol Pablo kadagiti panglakaye ni Epeso. Kamu tayo ay tinagabsat nga ni Apostol Pablo kitanda nga nagtrabaho iti deta nga lugar nga pasdik na deta nga iglesia deta nga kongregasyon kahit nakipagyan kadakwada iti uneg iti talo ng surot na tawin. Kahit din nga dumteng di panawin nga pumanaw ambuna nga iti papanaw na iti deta nga lugar. Saan nantun nga makita dagitoy nga panglakayin. Saan nantun nga makita dagiti kakabsat iti Efeso. Adda nga binagbagaan na ida ay iti nakakabsat. Kinunkuna na kadakwada iti kapitulo 20 iti libro ti Aramin. Iti versikulo 28 aging gana iti versikulo 32. Kuna na iti kastoy, kitain nyo ti bagiyo, ken ti amin nga ipasturan, anang ikabilan ti Espiritu Santo kada kayo kas managayawan, tapno ipaarab yo ti Iglesia ti Dios. Iso ang ginatang na iti dara na. Kaamok nga iti kapasan ti papanaw ko, sumrekto iti tingayo, dagiti narawot alubo, adidan tulisyan ti pasturan. Ket kada kayo mutlaeng at dadan tutumakder at tao nga agsaw kadagiti nakasaan nga banag. Tapno guyuguyin da dagiti adala na sumurot kadakwada. Gapuna agsalukag kayo alaglagipin nyo nga iti bayat ti talo at awin saan na kanagsardeng nga na magbaga iti tunggal may sa arabii kinaldaw. Abinuyugan dagiti lulwa. Ket ita-italig kayo ti Dios ken ti sao ti parabor na. Iso aman nakabali na mamagsingpet ken mangted kada kayo ti tawid amay raman kadagiti so amin ang mapag santo. Ay tinakabsat naliday na Apostol Pablo na nagpakada kadagiti panglakayin ti Efeso. Kamuna nga iti kalpasan nga pumanaw. Kahit nangasawain saan nga pumanaw nga nga pumanaw nga literal ng sarsalitain na Apostol Pablo nga kalpasan ti ipapatay aya isunto ti tiyempo nga isisirek dagiti narawot nga lubo dagiti narawot nga lubo isuda dagiti ulbud nga mangrusuro
Nuriparin nyo dede kung nga ni Aputo yung Kristo idi. Ije kapitulo 7 iti libro ti Matthew. Adda nga kinunkurana iti kapitulo 7. Agalwat kayo kadagiti nalubutan mamadto. Ngomayda kada kayo ka nakakawas sa kasla karnero. Ngem ito nigda, lobo da, anarawit. Kitaan nyo dito'y sarsaritain ni Apostol Pablo. Kaya, may tunos, idiyain baga ni Apostol Kristo. Nga digiti lobo, manarawit. Isuda digito'y digiti manursuro, nga mangisirrek ka digiti maidu, mangsursuro, nga di sursuro ni Apostol Kristo. Digito'y nga lobo, papastor digito'y. Digito'y nga lobo, mangas kasaba digito'y. Agagaganda iti Biblia. Agbasbasa da iti Biblia. Iwarwaragawag da ti sao ti hapo. Laing nga iti nakakabsa. Saan da nga nagtalinain iti pudno nga sursuro. Saan da nga sinalibetmutan nga naingat di dia sursuro ni Aputa yung Kristo ay itinbi nga papagayam. Kahit ni Apostol Pedro at iti imbaga nga maysa nga rason. Aya, at imbaga nga maysa nga rason. Iti kapitulo 2, iti may kadunga Pedro, iti versikulo 2, ay nga na versikulo 3. Kuna na, kahit adunto, dagiti sumurot ka, dagiti nadirep, nga ramid da, kahit gapo kadakwada, tidanati kinapudno, matabaawang to. Kahit itinaagom kan kadagiti makalilaw, sasao nga makalilaw, pagbalinenda ka ito, apagsapulan, tipan na kaukong dagita, na ikasigudan, kendi agtaktak, ket tipan na kadadal da, saan amat maturong, ay itindi na papagayam, riparin niyo DJ kunana dedikat mesa nga panggap no apay nga da iti panakaisirek dagiti nalbud nga sursuro apay tapno iti kasta may sina dagiti kakabsat may sina dagiti agkunkuna nga mamati kanapo Dios pumanaw dahil dyan na pudno nga sursuro ket gapu kadagiti sasao nga makalilaw dagiti nalaing nga mangbalbalatong nga papastor isuda nga mangi kasaba kadagiti napipintas nga denggen dagiti tattao sanda nga sa isarita dagiti kinapudno tamabuteng da nga mangigbaga ta kinapudno at ano da duma dagiti kinapudno masair na tirik na ti tao ket deta iti saan nga kayat dagiti alikamen ti Dio alikamen ti diablo kay kayat da nga kasaba dagiti nasasamiit nga sasao dagiti makauyuyot nga sao tapno iti kasta may ayo ti tao ket gapu iti deta pumanaw daydi na pudno nga sursuro anya iti panggep anya iti purpose dagitoy nga mangidaldalan iti ulbog kunana iti agom ken kadagiti sasao nga makalilaw pagbalinen da kayto nga pagsapulan tigayam maysa nga rantade kakabsat kwarta. Iso nga, kitain niyo, ayatin mi nga papagayam, kita niyo, dagiti dadakkel, nga grupo ti pamati, da kayo, nga miyembro, kakaasi kayo. Ngayon dagiti nga mga dadaulo, multi-millionaire. Sa dinot naggapuan, di kinamilyonaryo da. Anipod da kada kayo. Ayat din nagkatamsa. Apay, agsipod ta saan nga may aplikar. Di di umiso nga sursuro ni Aputa yung Kristo. Alawin, isubli tayo. Nakadayo tayo kapsat Melvin. Isubli tayo tinakapsat. Nga, di kita ikot padto, iti pan nakayadayo, ti Iglesia ijapudno nga sursuro. Nakayayag sipod tadapay lang idi uno ubing pa idi ti Iglesia ginapudno na iti barong atulad
iti panagrangay ti Iglesia kadagidi nga panawin, iso iti nangted ti pungtot kadagidi Hudyo. Agsipod ta maakusar dagiti Kristiyano nga isuda kahit mangbagong da iti sabali nga relihiyon. Agsipod ta dagitoy kahit pampamati da uni sinusurot da dagiti lilim dagiti daan nga tulad. Dahil iti kapuna nga iti pakasaritaan ti Iglesia idi nga saan pa'y wano idi nga ubing pa'y ti Iglesia gapo iti napanagrangay umayeng dediyay kabuso dediyay mangidadanes iti detang Iglesia. Ket kas mabasa tayo ti kapitulo 7 iti libro ti Aramin. Ijay nga naubor ni Esteban. Iso nga umuna nga banwar iti pamati ay iti nagkatabsa. Ket nakiripa rin tayo ti kapitulo 8 punana adda iti ni Saulo. Idi naubor ni Esteban inanamungan ni Saulo iti ipapatay ni Esteban. Kaya kadagidi nga aldaw na aramid ti may sa adakkel pan nakaidadanis ti Iglesia nga adda idi sa di Jerusalem. Kahit na iwarawarada amin kadagiti dagdaga ti Judea ken Samaria malaksid dagiti apostol. Ay ito nagkasat idi nga natay ni Esteban. Isumot ti panangrugi ni Saulo na tinagan na di kalpasan nga nagbaling apostol ket Pablo. Nagalpasan nga nawarwara ti Iglesia at indadanisdan ti Iglesia di Jerusalem. Dito di kapuna nga nawarawara dagiti namati, napanda ka dagiti na duma-duma nga lugar, ket idi nga napanda ti na duma-duma nga lugar, inkas kasabada ti Ebanghelyo ay tinagapsat ket gapo itoy adadalakit nga ron nga nagwaras ti Iglesia. Ngamno pa ino kasta, iti kapitulo 9, iti libro ti Aramid, mabasa tayo, nga nagtultuloy ni Saulo, nga nangidadadanis ti Iglesia, di maudawat ti surat, manipod kadagiti papadi, tapno mapan, nga agtiliw kadagiti, kamkaman ti Iglesia, ni Apo tayo ng Isukristo. Ibalbalod na ida, parigatin na ida, agsipod ta, dagitoy kahit isuda, dagiti ibilang na Apostol Pablo, nga makadadael, iti pamati da, nga iso, iti panaganurot da, iti daan na tulag, iso nga, iti sa una Apostol Pablo, kunana iti kapitulo 22, iti versikulo 4, iti libro ti Aramin. Ket indadanes ko dito yung adala naging gakan patay, anang reprepitak ken nang iwawatak kadagiti pagbaludan, kadagiti lalaki ken babae pay. Ay tinagabsat na Apostol Pablo, nagtiltiliw, nagibalbalod, nagpapatay kadagiti kamkamang ti Iglesia. Dedi agday ti dedi nga dalan, nga iso dedi dalan kay iso ti Iglesia. Nga dito iso iti bagi ni Apo tayo ng Isukristo. Iso nga, hindi pa lang talaga nga pinarparigatin dagiti apostol. Wano ni Apostol Pablo ti Iglesia. Aging gana nga na-converti. Ngam pa ino kasta. Ay tinagabsat. Saan nga nagsardeng iti panakaisirek dagiti nalubod nga sursuro iti Iglesia ni Apo tayo ng Isukristo. Iti panagsurat na Apostol Juan kadagiti pitong Iglesia iti Apokalipsis. Balbalaagan na mo ti din dagitoy nga Iglesia. The 7 churches in Asia represents the universal church sa dinuman. Nuapay nga naisurat dito'y nga libro katapnon mabalaagan dagiti kamkamang ti Iglesia.
iti yaay ti dakkel apan nakaidadanes. Iti mapaspasungadan nga dakkel apan nakaidadanes ti Iglesia ay tinakabsat. Iso nga nagsurat ni Apostol Juan nga kinunkunana kadagiti Kristiyano. Palting ni Kristo ngenti ti Diyos kenkwana tapno ipakamuna kadagiti adipin na dagiti panbana. Isuda ama aramid to iti mabii. Kit isu it dinna kit pinaibagana gapu iti anghel na iti adipin na ahuan. Isu ang maniknek iti sao ti Diyos kenti pamaniknek ni Kristo kas kadagiti so amin na nakita na. Nagasat ti bumasa kan dagiti nagdengeg kadagiti sao ti padto ket salimut-mutan dagiti panbana ganay surat kenkwana tati panaway na sidegen. Ngape ganay surat iti libro ti Apokalipsis sa kaisipon. Todo ito ikit may sa nga bala nga masapol nga basaen dagiti na mati. Tapno iti kasta may lasin da iti yaay deta nga pang nakadadael dagiti agkon ko na nga mamati kinapunta yung Iso Kristo. Ay ito nakakabsa. Iso nga ingunang-gunang midi ti Diyos. Ti panang basa da iti dito nga surat. Ay ito mi nga papagayam ti Iglesia nga binangon niya po ito yung Iso Kristo. Kitsan nga naganayas itinalina nga panaglakbay iti panawen. Ay iti nagkakabsat. Saan nga napintas iti panagganayas na iti dito nga lubong. Iti kabayatan dagiti panawen nagdalyasat daytoy nga Iglesia. Iti napalalo nga panakaisurik dagiti mali nga sursuro. At the day, inbasa tayo tatay, ijay muna nga Timotyo. Tapos maawatan nyo ito nakabsat, at the day, in surat ni Apostol Pablo, di kinabing nga Timotyo. Ngay pagbagana nga umay ito di jay, isisina ti pamati. Kaya dagiti yung baga nga dito'y, nga may dua nga adal, dua nga sursuro, nga pagkailasinan, di ay sumina, iti pamati. Uno di may sirik, nga may duma nga sursuro, nga di sursuro, niya po tayo nga, Hesu Kristo. Ay, kitan tayo. Kuna na, ulitin tayo nga, basahin. Ngayon, ti Espiritu na lawag ti panagkunana, kadagiti maduding aldaw, dagiti dagduma, sumina, danto ti pamati. Ngay pangagda, dagiti Espiritu mang sulisog, ken sursuro, dagiti demonyo. Kaya nga sawen, nalagsin dito nga sa surat na Apostol Pablo. Nga maniyaman nga sursuro nga saan, nga gapu kinaputa yung Iso Kristo, kaya't mi nga ipakaawat ay ito nakakabsat. Nga saan deto'y nga sursuro nga gapo ka na po Diyos. Nga maggapo iti kabusor ni Apo Diyos. Nga iso ti Diablo, iso ti demonyo. No saan nga sursuro ni Kristo, sursuro nga ron ti demonyo. Apay, saan nga nagtaod kini Kristo, no dikit nagtaod di kabusor ni Kristo. Agsipot ta daytoy nga alikamen, inalikamen, ti Diablo nga kabusor niya po ito Iso Kristo managsiksikap damot dagito yung kayo. Kaya, kunana iti, may kadwa nga Korinto Kapitulo 11, versikulo 13, ayun gana ti, versikulo 15, tasinan apostol da kita, managsiksikap da, ngagparang da kasla apostol ni Kristo, ket saan nakakaskas daw, tani sa tanasagbalin akas la anghel tinawag saan nga rin napakasdawan na nagiti katulungan nagparangda kakasla katulungan ti kinalinting at ipaningpalang da mayon nurot to kadagiti aramid da riparin tayo ay tinakabsa nga dagiti nangisirek kadagiti nga sursuro ket saan da nga dakas nga tattao kaya dagitoy ket relihiyoso nga tattao dagiti nakaagam ti Biblia nga mangiwarwaragawa kiti sa oti Diyos laeng ay iti nakabsat may duma di sirikda nga sursuro ngam di sursuro ni Apo tayo Iso Kristo
anyagan na di mesa nga imbagana, kuha na to. Ngayon parit dati pang nakayasawa. Umuna, adda ka di, iti sursuro, nga may parit, iti panagasawa, ay iti nagakabsat. Adda ka di, iti sursuro niya puto yung Kristo, nga may parit ti agasawa. Nukitan tayo ti muna Korinto kapitulo 7. Iti umuna nga Korinto ay iti nagkakabsat. Saritaan na ako na no may papan kadagiti panbanag nga surat ti kanya na yung baga ti lalaki saan na kumasagiden ti babae. Yung gapo ti panagikamalala tunggal lalaki adda kuma asawa na. Ket tunggal babae adda kuma asawa na. Versikulo 1 ken versikulo 2. No pa kung na Apostol Pablo kung nakidi di versikulo 8 ken 9 ngem kunak dagiti saan na nakiasawa ken dagiti balo babae. Nembag kadakwada no mataginayon da nga kasta. Hangin parparit ng Apostol Pablo di pa nakiasawa. Ngem nasaya at no agtalinaid kayo. No di mo kayo ti makiasawa di katsan. Ngem hanang nga parparit. Ti balo nga ba ti balo no di na kaya ti makiasawang saan? Ngem basahin ni Geneve no di ka makaiturid makiasawa ka tanay saya ti makiasawa ngem ti sumged. Kita data tilintig ni Apo Dios itata digiti imay nga may sirek iti ulbut na sursuro kunana iparit dati pang nakiasawa nuri pa rin tayo ay iti nakakabsat ana nga ta sinno nga ta di dyan nang isirek iti kasto nga sursuro nga iparit dati pang nakiasawa may sagadakkel nga grupo ti pamati dito iti nakakabsat may sagadakkel nga grupo ti pamati nga mangiparit iparit da ti pang nakiasawa dagiti mangidadaolo kadakwada ti pamati han kami nga di dakam kadi karukluksaw ang ako ata di kami gandaten iti mangkritikar ti sino man we respect all your beliefs nga magsipod ka madakamat digitoy ayat tinakabsat saan mo nga mabalin nga kaliban tayo saan mo nga mabalin nga idulin tayo at digitoy ket record iso nga adamot ti pagkakitaan iso nga panagdadal lang dito iti nakabsat saan kami nga magkritikar iti uri sa sino dito nga grupo iti saan nga panagasawa kaya dagiti mangidadaulo iti dito nga pamati nerogi iti taon 306 nga dito iti dasar di Concilio ti Elvira ngimin-inot dito anabukal nga alagaden dito nga simbahan ket iti 1139 na tratar iti Council of Letran ket naipaganit-get iti 11th century babaen ti maysa nga papa nga managan Gregory II daytoy ket ti panangiparit ti panagasawa kadagiti papadi obispo arkobispo ken aging gana iti papa ay iti nakakabsat adda kadi iti sursuro ti Biblia iti maawagan ti celibacy di celibacy ket ti sudya saan nga pan nakiasawa digitoy nga mangidadaulo ti pamati awan iti Biblia kinapudno na nga ti maapointaran nga panglakayen wenno obispo obispo wenno padi at daan iti maysa nga kwalifikasyon ket daytoy kasapulan nga adda
iti asawa na. Kitan tayo di Isuro ti Biblia, ay iti nakakabsa. Iti umuna nga Timotyo, surat ni Apostol Pablo kini Timotyo, iti Kapitulo 3, iti versikulo 2, aging ganat 5, kuna na ti kasto. Masapol nga rod ati obispo, ti obispo iti Biblia, elders, wenno panglakayen iti Ilocano. Ti obispo, panglakayen, wenno elders, may sa deta nga opisina. Ay tinagabsat. Isu day gitoy, dagiti, mga iwan, iti may nga kongregasyon. Iti Biblia, ti obispo saan na nga aywanan, tinaduma-duma, haan na nga aywanan, tinaduma-duma nga kongregasyon. Unohaan na nga supervisan, tinaduma-duma nga kongregasyon. Ngem ti obispo, adda, nga agkalinaer, ti may sa kongregasyon, kat dito ti iturayan na. Ngem addaan ti kwalifikasyon na iti nakakabsa. Kuna na ti masapol, ti obispo, awan ti pagkapilawan na, asawa, ti may sa nga babae. Managparbeng na saya at tiniknana na ema, managpadagos na laing nga mangisuro. Ijay 4 kuna na may sa amang iturayan na imbag ti balay na mutlaeng. Nga iturayan na dagiti anak na ti amin na kinatakneng. Tano ti may sa tao dinaammo ti mangurnos iti balay na mutlaeng. Kasanunto ti panangaywan na iti Iglesia ti Dios. Ay, iti nakakapsat na patak tinalawan. Nga ti obispo, adda asawa na. Nga ti obispo, adda anak na. Takuna na ti kwalifikasyon ti obispo, masapol nga maiwan na nga nasaya ti pamilya na, takasanunto nga maiwanan na ti Iglesia ti Dios. No saan na nga maiwanan ti pamilya na. Ay, itin mi nga papagayam, kasalungarod tatta nga mga iwan, dete awan asawa na. Kaya, sa dinno tinangalaan da nga pasirsuro niya po tinga sa Kristo, awan. Isu nga digito iti kisursuro, isu nga nesirrek, nga nang balbalo itatta iti forma, iti organisasyon, ito unig ti Iglesia, ayatin nakakabsat. Dito iti maysa kadigiti sursuro, isu nga nang iyagayo, iti Iglesia, iti kinapudno. Isu nga nakitan tayo, di may sapay nga sursuro, sa tatag subli ijay nagapayang ti Iglesia. Mangiparit, iti panangan, iti taraon. Iti pagkasaritan ti Biblia, iti nakakabsat. Iti ununana, sagbay ti layos ni Noe, awan idi, iti agsida ti lasa. Puro na tayo. Awan agsida ti lasa. Ngayong kalpasan, iti layos ni Noe, ay itinmi nga papagayam. Dito'y nga nang rugi, nga ti tao pinalubusan ni Apo Dios nga mangan itilasan. Pinalubusan na ti tao nga mangan itilasan. Nupay kasta, nupay no napalubusan ti tao nga mangan idi itilasan. Adda nga naipari iti panangan dagito nga tattao ti Dios. Iti dara ken taba. Taba ken dara. Okay. Isu iti naiparit ngayon muna nga kaninda di taba ken dara. Idinta agdada, bantay sinay. Nga nang langtigin ni Apo Diyos kadagiti lintig, bilbiling Agdan nga yung binsa-binsa ni Apo Diyos.
Dejay mabalin nga kanin dagiti tattao. Imbagana, imbinsa-binsana, dagiti mabalin nga sidain, dagiti mabali, dagiti saan, mabalin nga sidain. Kaya, maysa nga banat, nga kasapulan, nga suruten, dagiti Israelita. Tapno maamuan nyo jay, kung nakita iti Kapitulo 7, iti libro ti Levitico, kasto iti mabasa tayo. Tapno napatak kanalawag. Iti versikulo, iti Kapitulo 7, versikulo 23, ang pababa ko na ibagam kadagiti anak ti Israel akunam, di kay tumangan iti tabati baka, weno karnero, weno kalding. Ken ti tabati na tayo lakta, ken ti tabati pinisang-pisang, dagiti narungsot nga animal. Mabalin nga ramaten ti orean niya, apakaipayan lang yung ore kano di kay tumangan iti deta. Dati ore siya, sino man ang mga iti tabati animal, mapuura, na nagiti tao, ito dato ni tapoy kundi huba. Ore dito nga tao, mga iti deta, may pusa ito ti inila. Kita kayo di kay tumangan na pulos, iti dara. Ore dara ti tumataya, bun animal, iti ore sa dinno, apag naidan niyo. Ayatin na kakabsat. Saan nga naipalubos kadagiti Israelita nga manganda iti taba kendara ken saan nga naipalubos kadagiti Israelita ti agsida kadagiti inparit ni Apo Dios nga sitaenda kasi adda dagiti inbinsa-binsa hantoy nga may basa aminen kakabsata at itdog. Dagitoy nga inbinsa-binsa ni Apo Dios nga mabalinda nga sidain. Iti kinapudno na uray no agsidada idi adda dagiti may sidada idi nga animal. Kas pagrigan di jay agnatingat nga nagpisit ti kukuna, baka, ay di jay nuang, di jay ti masida kalding, di ti masidada. Saan ngayon palubos ni Apo Dios? Ngagsidada iti dara, ay iti nagkakabsat. Idata, idi baro nga tulag, nabaliwan dito kalintay. Iti Kapitulo 10 adtoy nga may parang ditoy iti panangipalubos ti Dios ti panagsida kadagiti naiparit idi ijay daan nga tulad dagijay naibinsa-binsa nga naiparit nga sidaenda kas iti baboy kanda dumapay in palubos ni Apo Dios lain ti saan ngin palubos ni Apo Dios nga sidain ti tao awan sa bali no diti dara kakabsat uri no sarsaritain kita nyo at ipanangalilaw ti tao ti ko na ti tao naimas kag sidat dara okay may tanawaraman tayo matnong tinabasa tayo ti sa ni Apo Dios saan tayo nga nagsida adot vitamina na okay may ang iparparit nga ron ni Apo Diyos. Kitsape nga ron nga kanin tayo. Ito ta, naipalubos ti so amin nga kayat mo nga kanin. Laksi di ti dara, ay iti nakakabsat. Ngem, dito nga grupo ti pamati, inparit na ti panagsida. Dagiti rebel nga awatin ti tao. Nulakit di buyugan ti panagyaman, kaano nga ti tao, naparitan nga agsida iti lasag. Ayan. Kano nga ti tao naparitan nga agsida iti lasag? Ilinteg, kahit manipod kano, iti kurkuros, kada biyernes, saan mo nga mabalin ti agsida iti lasag? Tila problema, awan samot ti miyembro na dagito nga grupo, nga mga anong, kadagito nga paglintigan, ayan.
nga iparit at panagsida ket awan samot iti sumursurot kadag iti miyembro dito nga pamati. Ayan. So agin gana iti Biyernes Santo. Kada Biyernes awan nagsida ti karne. Ento no nanginang aldaw nga kunada awan nagsida karne. Apay sa dinno iti Biblia tinangalaan da iti dadyo kalinteg ay iti nakakapsat awan. Ngem deto iso iti pannakaisirek dagiti sursuro. Isuda nga saan nga naggapu kanaputi ni Kristo, isuda nga nang dayo iti Iglesia kiti kinapudno ay iti nakakapsat. Itata agsubli tayo di Japan na kayo tatanis ti Iglesia. Kasi di Iglesia na naibangon niya puting sa Kristo kunana di Daniel 44 agtali na ito itiagno nayo. Ngem dagiti dakkel nga panakaidanes no kitaan tayo ti church history ay iti nga papagayam. Iti panaglabas ti ribo nga tawin naglakam ti Iglesia ti adu nga panakaidanes. Nga madalain dagiti talo nga nakarekord iso nga ibagak kada kayo nga nangitunda iti nakana nga panakaidanes ti Iglesia ni Apo tayo Kristo. Umuna iso ti panagari ni Nero. Iti tawen 50 ito patayng ga iti 58. Nga dito iti pinabasol na dagiti Kristiyano nga nang pur iti dakkel nga pasek iti imperyo ti Roma. Ayan. He accused the Christians who burned the large part of Rome. Yeah. Ket sa Allah, iti 64 AD. Nang itundo dito iti dakkel, ken napalalo, ken brutal apan nakapapatay, dagiti Kristiyano, ay atin nga papagayam. Ti pan nakapapatay da saan, nga basta, mapapatay, ngem, naikros, napapatay da iti cross, ken nagbalinda, nga sindi, silaw. Dito yung ari. Dito human body. Isut puuran da tapno na da silaw da. Ay ito nakakapsat. Kasta ti panakaidad na sili. Dagiti Kristiyano. Di pa rin nyo no kasta ko ba? Iti pagpasaran tayo ka dagiti nga nalaw. Ay ito nga papagayan. Saan ka di nga adda nga tapay mabati nga ag Kristiyano no kasta ti panakaidadanis ti Kristiyano kadagiti nga panahon nagyaman tayo. Tawanin ti kasta nga wagas ti panakapapatay dagiti namati ka na putong sa Kristo di ang kamon ti Iglesia. May kadua iti panahon ni Aridisius taon 249 naging 251. Insayang kat na ti panakailungalong iti sibubakal ng imperyo. Ti pananganong ti sakripisyo kadagiti di Diyoson ti Roma. Agasem nga iti kuma Hawaii. Agorder kuma ti madaydayaw nga gobernador. Nga kunana awan ti sabali nga daydayawan nyo no saan nga di Diyoson tayo. Kita nyo. Nga saan nyo nga daydayawan di Diyosyo. Di Diyosen iti Roma. Iti aramidin nyo. Wano daydayawan nyo. Ano bang malam tayo ading, ay bagat ading kong alina. Iti Dingras, Ilocos Norte. Kumusta ading baga pa nagbibuyam. Malagip kulagat karod. Iti nakapayaan iti Israel ay iti nakakabsa. Iti kasano nga nadadael ti iling Israel. Ti iling Israel may sa dito nga iling. Nga dito bukbuklan iti sa nga pulo katdwa nga kapututan ni Jacob. Idi nga nakuparda iti dagat ti Kanaan ng rugyan iti maysa nga si bubukal nga Israel. Nga magsipod tati sentro pagdadayawan da kini di Jerusalem. Aya. Dito'y
nga Israel isu nga naggudwag apo iti baso ni Solomon. Diyan na kinamyanan nga pagarian ka diyan na kinabagatan nga pagarian. Nga magsipod ka ti templo at dahil diyan na kinabagatan nga pagarian iti syudad ti Jerusalem. Di diya sa nga pulo nga pagarian nga da iti amyanan. Iya ti ari na dito isu ni Jeroboam. Ket gapo ta agamat nga umayto ti panawin nga dagitoy nga tattao iti Northern Kingdom ag sublidan to ken ari Rehoboam ay nakiuman kadagiti papadi na ket tinangay naramid na nangaramid iti dua nga sinan urbo na baka nga balitok impay na dedya mesa ejedan dedya mesa impan na Betel ket kunana dito nga ari iti kapitulo 12 iti umuna nga ari versikulo 28 kunana napalalo unay kada kayo iti sasangat sa di Jerusalem atoy dagiti di Diyos mo o Israel isuda ang nagagaon ken ka iti dagati Ehipto ket iso in kabil na ti mesa sa di Betel ket sabali in kabil na sa di Dan ay tinagabsat daytoy tinagbasulan ti Israel nga nakinamyanan nga pagpagarian ket iso iti nangrugyan ti pannakapukaw da apay agsipod tanag salungasing da iti bilin ni Apo Dios nga kunana siya ti Dios mo awan ti sabali agdaydayaw kalaang ti Dios napasama iti Iglesia niya po ito Yesu Cristo di panawan ni Desios no sa dinno nga in Yorderna nga ramid iti may sa ngabilin nga awan sa bali nga pagdadayawan dagiti tattao iti Roma iti nudi dagiti di Diyosen iti Roma no saan nga agtulno napalalo ti panakaparparigat ken kastamot ten ipapatay kasano ay tinagabsat piman pa dagiti muna nga Kristiyano nakakaasida nga glimlimay tapno makapagserbi dalan ka na po Diyos kaya iti record adda dagiti napan nagdedayaw iti uneg dagiti tanem katakoms kunana kadagiti Hudyo sagrado dede nga lugar saan nga mabaling nga masirik dito iti nagdedayawan dagiti Kristiyano apay agsipud ta mapilit ka nagdayaw ije di Diyosen kitnuhan mo nga kaya tagdayaw di Diyosen ay parparigaton daga ken papatayon daga agasem dito iti nakapay ang Iglesia kakasat kaya may sapay nga kitain tayo dejay managan Diocletian tawen 288 hanggang 315 AD. Dito na makunkuna nga great persecution. The most severe destruction of churches and scriptures. Executions of Christians. Ayan. Dito di panangpanggap ka ng panangpukaw ti sibubukal ng Iglesia. Panangpukaw kadagiti sinuratan nguno iti Biblia ay iti nakakapsat. Apay, agsipod tatimang patawod iti mamati awan sa balin di iti sao ni Apo Dios. Iso nga pati ti Biblia tayo binanggap da nga pukawin. No da makita da nga Biblia puuran da. Yeah. No da makita da nga mamati papatayin da. Dito iti magagapuno apay ay iti nakakabsat nga napalalo tinagpasaran dagiti Kristiyano kadagiti nga panahon agingana nga imay di diakona tayo nga pannakaisrek dagiti sursuro iso nga haan naggapo kanya po tayo ng Yesu Kristo. Dagito yung nga sursuro, isoda dagiti kaadwan, kadagiti tradisyon, kadagiti walaldaw. Iso nga araramidin tatatitaw, maikontra, ejay,
ijay suro-suro niya po tayo ng Yesu Kristo ay tinakakabsat. Kiran tayo, di kita'y dagduba nga sursuro. Kaya, kas pangarigan, di jay panakabautisan, baptism. Iti Biblia ay tinakabsat, ti bautismo, maramid ba itin, iti panakaitanib, panakailublog, iti danog. It is not necessary nga di kat karayan, basta adong nga danog. E nasawin, kasi di jay, ti kayat nga nasawin, iti bautismo ngamin, panakaitabon. Ay tinakabsat, Kapitulo 12, iti libro ti Kolosas, iti versikulo 12. Anay tabon kayo, anay kuyog kinkwana, iti panakabautisar. Isomot anak kapagungaran nyo, anay kuyog kinkwana, gapo iti pamati, iti panagrabi ti Diyos, ana magungar, kinkwana kadagiti na tayo. So, baptism, kayat nga sawin, panakaitabon. No panakaitabon, panakaitanin. So that is the practice in the New Testament. The biblical way of baptism is to immerse. Mabalik ka din nga sukatan, di jay plano ni Apo Diyos. Saan tayo nga mabalik nga sukatan? Awan nan tayo iti autoridad nga mangbalbaliw, ija inted ka tayo ni Apo tayo sa Kristo, nga wagas, nga rabidin tayo. We don't have the authority because kung natin nasanto na surat, all authority is given unto me, kung ano ni Apo Isus. So amin na panakabalin at kanyak, ija langit kinitirabo ti daga. So we have no authority to change any commandment of our Lord, to change any plan. No anak nakasurat, isut aramiden. So, infant baptism, nga ti aramiden na talaga christening, kung ano man. So nga, nung makita tayo kanigitay terpulin, happy christening, bawatan nga ti adadjay na pabunyagan nga ubing. Kat ininot anay adaptar genga nga ison ti praktis, nagbalinin nga tradisyon agpapan kadagiti nga laldaw, nang rugi iti 3rd century. Agpapan iti 5th century. Babaan kada Cyprian, Agustin, Luther, ken Calvin. Amuyo ti rason kakabsa. Amuyo ti rason kunada necessary for cleansing original sin. Ti kunan ni Agustin necessary kano for cleansing original sin. Tapnon ti kasta madalusan ka kano manipod iti tawid abason. And so, kunamod na Calvin ken Luther, kaparis kano detoy, ti pan nakakugit iti daan nga tulad. And so, detoy nga aramid, ininot, agin gara nga ison tinagbalin nga tradisyon, nga aramidin ti kaaduan, nga tattao kadagiti nga nagdayo sa nga ubing pay, dapal na tabuksit, problema dan no tununot pa nagpabunyag da. Problema dan no sinut ninong kininang na di anak da. Apay, ti mabautisaran at da kadininong na, ti mabautisaran at da kadininang na, sa dinot na karaan nyo ti Biblia, kakapsat. Awan, giminilot nga dagito ikat neserek, isuda nga nang dadahil iti pudno nga sursuro, niya po tayo nga sa Kristo, iso nga, no adda nagpabunyag iti ubing, saan nga deta iti pudno nga Iglesia, niya po tayo nga sa Kristo. Awan binunyagan, ti muna nga Kristiyano, iti muna nga siglo. Awan nabunyagan nga ubing, apay, agsipod ta kasapulan, nga maisuro nga muna ti Ebanghelyo, tapnon mamati ti tao. Kaya ko na apoy sa sin kayo, kat ikasabayo ti Ebanghelyo ti suami na paraswa, ti mamati kung ti mabuo ti sarang may salakan to. Ni apay nga ron nga bunyagam ti ubing kung di mo magkinasabaan. Apay po ti sarang ti ubing kung di bunyagan. Di pa rin tayo, kaya tinakapsat.
Idi nga kinasabaan ni Felipe, di yuno ko iti Ramid Kapitulo 8. Nakilugan ni Felipe iti deto nga yuno ko, nga nagapo iti Jerusalem tapno na pa nagkararag. Kinasabaan na iti Ebanghelyo na puting Jesucristo. Kiti di makita dito nga yuno ko di tanom ko na adaptat ya nga danom. Anya makapawil kanya ka mabuo di saran. Hanga kinunan ni Felipe, adamo balo mo nga danom, bubuka ala tataulo mo. Bawat hirang kanagan ama anak ng Espiritu Santo, buyat ak la tataulo mo. Han! Imulog di tanom, nga binautisaran na apay. Una ta deta, ti sursuro ni aputeng Jesucristo. Ngam apay, kadagit nga panawin, bukbukan da basit ya ulo, baog bunyagan da kanon, adapay ninong na, adapay ninang na, sa dinot na ngalaan nyo di Biblia, kakabsan. Awan, ngam apay nga da, agsipod tuloy ito itinot nga naisirek, iti unag ti Iglesia agingana, nga disursuro niya po tayo sa Kristo, kahit agdan nga nailingay. Ay ito na kakabsan. Iso nga, dagiti tata, dagiti, nang lingad iti pudpudno nga sursuro niya po tayo sa Kristo. May sapay nga kasla makita, uha nga kasla, may sa nga nakita, nga dakkel nga nang balbali iti sursuro niya po tayo sa Kristo nga gingana tata, kitag saan pay nga naglawag iti kaduan nga tattao. Agtalinaed nga nalangib iti panunot dagiti adu nga tattao, gapo iti ulbod nga sursuro nga naisirrek. Ay iti nakakabsat. Maysa nga sursuro, isudet ko na tayo nga transubstantiation. Ano dito yung kadi transubstantiation niya. At da sursuro ngamin nga kunana, no laglagipon tayo at anay bilin ngamin nga lagipon tayo kakabsat. Amo yun iti baro nga tulag. Ti duwa nga dadakkel nga alagaden nga bati kadatayo ni Apo ng Jesucristo. Umuna DJ baptism and may kadwa DJ Holy Communion. Wano makunkuna nga Lord's Supper. Apay, wala ta DJ baptism isudeto iti wagas tapnon iti kasta ti tao madalusan manipod iti basol because water is hangaga po diya ganun tinang pukaw diya basol ngam diya pa nagtulnog and then naibilin ti panaka laglagip diya pa nakatay sakripisyo niya po tayo ng Jesucristo diya cross ket tapnon malagip tayo diya pa naka ilansan niya po tayo ng Jesucristo diya cross kasapulan na ito nakapsat nga dadigiti suruten nga plano nga imbati kada tayo niya po tayo sa Kristo. Mabasa tayo ti Kapitulo 26, 26 hinggan ti 29 ti libro ti Mateo. Kaya di manganda ni Jesus nangalat ti maysa nga tinapay, kaya di nakapagyaman ng pinisi na kitintid na, kaya kunana dahito alain nyo, dahito isuti, bagi, ket nangalat ti mesa nga kupa ket nagyaman ket isintud na kadakwada kun kunana uminom kayo amin iti daytoy ta daytoy iti dara ket baro nga tulaga may buyat gapu kadagiti adu ama ipay ti panakaikat dagiti basbaso ta kunak kada kayo manipod iti adak tuminom iti bunga ti ubas aging gay ti aldaw ti panakainom ko kada kayo ti baro iti pagarian niya ma ay ti nakakabsat daytoy ti wagas saan nga imbaga ni Apisos, aramidin nyo takay kayatyo, aramidin nyo di wagas nga kayatyo, komportable kada kayo, kukana nga kinuna. Komportable ken saan ti tao, jen suro ni Apisos. Isu deta, ti surutin tayo, agsipod ta deta, iti wagas nga insuro na kada kayo. Sa alayan nga imbaga na nga lagipon tayo, di pa nakatay na, nga minsura na, iti wagas, no kasano nga lagipon tayo, no anya dagiti aramaten, iti pa nang lagip tayo. Ay ito nakakapsat. May isa nga tinapay, may isa nga kupa, nga naglaon itong buksyobas. Aniya, iti ladawan na ligitoy. Iti amin nga panangi pagkaawat ti Biblia. Iti Matthew Kapitulo 26, Marcos Kapitulo 14, iti Lucas Kapitulo 22, iti Corinto Kapitulo
11, may mesa ti pakawat na. Nga di dya tinapay, isu iti mangisimbol, it is the emblem of the body of Christ. Di dya tubog ti ubas, it is the emblem of the blood of Christ. Nga iti panagpipinisi ti tinapay. Kaya, agpipinisi tayo, nga di dya tinapay nga kanin tayo, that is the symbol of the flesh, the body of Christ. Iso nga, adda iti rimuar, nga sursuro, nga kunana, apaman kano nga nakararagan, babaan niya Eucharists. Ayan. Naramid nga dijay nga tinapay. Ayan. Baiten iti aramid ti Espiritu Santo. Nagbalin nga literal nga lasad. Dijay ubas wano wine nga kunada. Nagbalin nga literal nga dara niya po tayo ng Yesu Kristo. Ay itin mga papagayam. Dito ikit awan apulos timang tapaya. Ije sursuro niya po tayo ng Yesu Kristo. Saan na pulos nga tapayain ng apay, nga dito itata iti nagpanuray kadagiti minil-milyon nga tattao iti entero nga lubong. Agsipod iti naisirek nga ininot iti uneg iti Iglesia. Agingana nga isun iti tradisyon nga nasalimut-mutan nagpapangkadagiti nga panahon. Kita muyo na dito tradisyon nga naibinggas iti lasag ti tao. Saan to nga basta-basta mapukaw? Saan to nga basta-basta maawan? Iso nga agyaman tayo ay iti nakakapsat agsipod ta. Adda dito sao niya po Yesu Kristo ti Santa nga Biblia. Isu nga nusurutin tayo awan suruk awan kurang na. Itunda na tayo isumit lang nga isu nga Iglesia. Isu nga binangon niya po tayo ng Yesu Kristo. Hankay kadi nga agsalsalutsud ti bagiyo ay tinakapsat apay nga nakadado digiti Iglesia. Dito kadi ti pagayatan niya po tayo ng Yesu Kristo. Saan? Ngim nusurutin tayo nga nananay. Ti Isuro ti Biblia awan suruk awan kurang na. Ayatin mga pagaya may tinakapsat. Itunda na tayo. Iti Iglesia nga mabasa tayo iti baro nga tulan. Itunda na tayo, iti may sa Iglesia nga binangon niya po ti Yesu Kristo. Ket deta iti awis mi kada kayo. Nga kasapulan, nga gagal tayo, nga nainsiriban. Tapno di diya kuma pagayatan niya po ti Yesu Kristo. Nga pakaipasitan tayo nga Iglesia, isu kuma iti pagtutunusan tayo nga pagmemesan, agsipod ta. Kaya't yumangkin saan na iti nakakapsat, may mesa ulitin mi, may mesa ti binangon ni Kristo ng Iglesia. Saan nga doon ng Iglesia? May mesa nga grupo ti pagayatan ni Apo Isus. Tapno di dyan nga pakaitipuran dagiti su amin nga mamati kuana. May mesa iti sa una. Awan iti anyaman nga kredo, awan ti anyaman na sabali nga sursuro. Nga kasapulan, nga patsen, nga pagtulungan ti tao nga dilayan dati sa una. Nga iso ti baro nga tulan. Ket no, mabirukan nyo, ay tinakapsat, di dyan kinapudno. Ti Apo, timang bendisyon kada kayo, ay tinakapsat. Awisan na kayo, nga magipagadal kada kami, iti dadupay. Tapno maamuan nyo, tapno di kasta, ket mailalawag kada kayo, dagiti dadupay kinapudno. May papan iti dito ng Iglesia nga nalangiban iti panaglapas dagiti adu nga tawtawin. Isu nga tarigagay mi nga pagranyagen sa laing iti sila ti Hawa ino di pa kadagiti suaning nga lugar nga pakadanunan dito nga programa. Tapnon ti tao ang sukimat kuma ket kitaan na biruken na di Iglesia nga pagayatan ni Apo tayo ni Kristo. Alawin ayten mi nga papagayam. Agyaman kami, iti patuloy nga panakiantayo kada kami. Agyaman kami iti patuloy nga pinigboy may sayo kada kami iti panagadal. Ket ayaban ni Kapsat Melvin, tapno ni bagan na iti nadupay nga informasyon, ng kapayatan na ti pagayam yo,
Kapsatyo ti Apo, agpagada, mga awis, iting kayo tumanin para kimemay sa kada kami, panagadal kada iti sa ni Apo Diyos, into no umay nga Domingo. Siguro at nagto petong bigat. Umay nga Domingo, iti dito nga istasyon, KPRP, 6:50 AM, iti oras alas 4 gana iti las 6. Ipagayam niyo kapsatyo, Brother Darius Tabilio Pupakadan, nembag nga malim yung amin na iti kapsat. You are listening to KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Isuro TV, Biblia, inandanon kada kayo ti Church of Christ dito White Pao, Hawaii, 94-371 Ekipon Street. No daman nagiti sa saludsod ni mapay kada kayo bahit panagdindindig kada itong programa. Tumawag kayo lang iti 808-200-2208 no text messaging iti 808-379-8120 808-376-9844. Iti dado pa yung impormasyon may papanggal itong Iglesia, mapangkayo lang iti www.churchofchristhawaii.com. Awisin na kayo may makigimong kada kami iti kada Domingo, iti oras ni alas 9:30. Kastamit iti panagkipagmay sayong nagsukimat, kinagbasa kada iti sa so ni Apo Diyos, ta dito ito ilang nga mamuan, tipudno, awan surok, awan kurang na. Lawang kagapsat, until we meet again, sapay ko mata, mabendisyonan tayo, bayat ipanagdangag tayo kada ito nga programa. The Church of Christ Hawaii, aloha and God bless. Hello? Yes, good afternoon. Yes.